Nyan dum sumpah Allah awaknyan jitem ingkari, apalagi janji Teungku Hasan Muhammad jitiro ngon awaknyan, amanah Teungku Hasan Muhammad jitiro awaknyan. Dum sumpah Allah diingkari, ka nyoe. Music keeps me on and on. You got the feeling. Nyang keu nyan Abu, nyang tapeugah nyang keu nyan kira lé. That treb ka padub thon meurembet-rembet, meurembet-rembet. Nah, péng icok laju, icok laju, teuma kon jih langsong nyang cok, tapi jaroe uneun jih. Ya. Nyan ban surat nyoe, uroh nyoe, uroh tu. Nah, nyoe ka itangani lé ureueng laén, nyang ka ipeugah bak buleuen 2, akhé buleuen 2 ka lheueh ka beres. Nyang keu bah pih dipeugah nyang ka lheueh ditangani, bèk that neupeucaya cit. Ya, bèk that neupeucaya cit. Nah, keucuali ureueng neuturi lé droeneuh, nyang neupeucaya lé droeneuh. Ya, inoe hana jeuet tapeucaya inoe ureueng bah pih barangkapeue peulom lagèe droeneuh, ureueng beulawanan cit. Ya, ka nyoe. Ya. Ka ditangani lé Teungku Safarudin, Safarudin awak Banda Aceh. Pengacara Banda Aceh nyang uroh awai watèe idrop ah. Nya, nya, nya. Kiban na keusimpulan teuma? Ka itangani jih. Engkai peugah keuputusan jih bak akhé buleuen 2. Oh. Akhé buleuen 2, buleuen 2 nyoe? Akhé buleuen 2 nyoe, mungken meunyoe beres bak akhé buleuen 2 berarti insya Allah bak buleuen 3 ka lôn woe kan. Nyan droeneuh harus neupastikan beupasti 100%. Nyan bèk eunteuk singoh droeneuh dicaru. Karena inoe siat awaknyan memang musoh deungon geutanyoe nyang tatem lawan awaknyan. Jadi beuhati-hati that cit. Nyan bèk sampoe singoh ka hana muphom. Nah, nyan jeuet dicok keu saboh seubab. Nyan singoh jeuet dicok keu saboh seubab lé awaknyan. Ka pencemaran nama baik eunteuk ka nyoe lah ka jih. Padahai peue pencemaran nama baik ukoi ma dih. Hah? Nama baik perjuangan Aceh Merdeka inoe na dirangkul lé awaknyan. Bèk peugah inoe perjuangan, watèe tateunak lagèe nyan ka. Ka dipeugah ka pencemaran nama baik awaknyan, pencemaran nyoe, peue pencemaran, cemaran pukoe ma dih nyang ka dipencemaran nama baik perjuangan Aceh Merdeka jinoe lam bingkai NKRI na diboh yum lé awaknyan. Nyoe. Nyoe, maka jih peugah na nyang neujak jak seutôt keunoe Malaya, peugah nyang ka teunak awak PA, ka yue jak, yue jak yue keunoe, kupeugah empat leumboi-leumboi ka cok. Nyoe pat lôn darah nyoe jak. Oh, ji. Nyan ban. Maka jih kuyue jak ju, pat awaknyan yue jak ju keunoe jak seutôt lôn. Kupeugah lôn hana kugeusé meulangkah. PA haram jadah nyan cit ka sah takheun aneuk bajeueng ban-bandum awaknyan. Ka sah takheun aneuk bajeueng, pakon lôn peugah lagèe nyan. Karena na geupeugah lé droe geuh Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyoe. Awaknyan bangga apabila tahôi aneuk bajeueng, pengkhianat tahôi awaknyan, cuak tahôi keu awaknyan, bangga awaknyan. Hana salah nyang geutanyoe caci maki awaknyan. Karena perbuatan awaknyan sangat that menzalimi ateueh bansa nyang ka seukian thon. Betul, ya. Mampu salah teuma watèe tateunak. Inoe nyang kokoh, nyang peukokoh awaknyan pun, nyang kon buet ureueng laén, kon buet masyarakat. Ya, eunteuk meunyoe tapeugah, watèe tapeugah eunteuk ka dipeugah geutanyoe penghina ulama, ka inilah, ka itulah. Padahai ka seukian kali ka lagèe nyan. Geutem ajak bansa droe geuyue piléh pancuri tujoh nyan lom. Pat geupakè utak, peue geupakè utak inoe, peue bak tu. Andai saja inoe geugunakan utak, insya Allah han lagèe nyan, ka nyan. Nyoe beutôi nyang gèt. Lagèe droeneuh peugah beutôi. Lam damé, lam damé inoe jeuet keu cre-bre bansa Aceh. Buet sawa. Nyang tapeugah nyan keu nyan. Kai peugöt mafia, meukelompok mafia awaknyan, rakyat ijajah aju-aju lam pamai saboh-saboh. Beutôi. Takheun hanjeuet takheun, sapeue hanjeuet tapeugah. Inoe geutanyoe rakyat biasa, ranggong-ranggong keu Aceh Merdeka, Aceh Merdeka, Aceh Merdeka. Ka nyoe, teunak lé geutanyoe meusalop-salop Malik Mahmud, Indakir Manaf, si pulan, si pulen, teunak lé geutanyoe talawan. Hai geutanyoe, ubena keumampuan droe teuh. Nyoe. Nya, ubena keumampuan droe di geutanyoe untuk talawan. Karena talawan deungon seunjata, han mungken talawan awaknyan deungon seunjata. Nyan karena seunjata ka abéh dikoh pih lé peureuté binatang-binatang nyan dum. Jadi kiban takeuneuk lawan ngon seunjata? Nyang keuh talawan deungon babah ilée, deungon pembicaraan ilée, deungon su tanyoe ilée talawan. Nyan, deungon tapuka rahasia-rahasia para pengkhianat jahanam nyan dum. Jadi malée keudroe para bijéh bui nyan dum. Nyan cit peureuté bijéh cuma dum nyang dalam PA nyan, nyang peureuté bijéh lamiet teunoe baroe nyoe jameun nyan keuh peureuté awaknyan. Nyan dari geuchik sampoe keupala neugara, mandum nyan peunjajah, kolonis awaknyan. Komunis awaknyan. Nyan. Hai perbuatan awak PA inoe kiban. Kon lagée buet PKI, lagée buet komunis buet dih inoe, hana beda ngon buet kafé Belanda jameun dan hana beda ngon buet kafé Jepang jameun watée jajah Aceh. Sebab barokon nyang neupeugah kon, meunyoe barokon bangsa gob rampok, rampok harta rakyat Aceh. Wanyoe bangsa gob. Betul. Nyang rampok harta rakyat bangsa Aceh, nyang poh bangsa droe keudroe nyoe nyang keuh awaknyan awak duek lam partai PA haram jadah nyan. Nyang poh bangsa Aceh meunyoe lôn bak lôn neukheun na soe inoe nyang poh bangsa Aceh. Nyang poh bangsa Aceh na kheueh buet ulama. Ulama nyang poh bangsa Aceh inoe nanggroe Aceh nyan. Ka jameun ka dipoh bangsa Aceh lé para ulama jahanam nyan dum. Nyoe ma cakap aduen meutuah, kadang mungken droeneuh hana seunang deungon lôn hina ulama nyan. Buet awaknyan jinoe nyang poh. Bak buku su agam mantong meutuléh ideh meutipék. Nyang beutôi-beutôi tapeugah. Mantong meutuléh. Hana ho geujak peugeusé droe geuh, keumungkinan nyoe peureuté apa-apa taat dum peureuté sigang buta warna hana jiteupeue seujarah na. Nyan ka sok-sok fanatik terhadap ulama nyang toh padahai ulama. Ha, inoe nyang peukong awak partai, nyang peukong awak partai inoe rata-rata ulama. Nyang peukong di Malik Mahmud inoe ulama. Kon ureuëng laén nyang peukong Malik Mahmud, maka jih Malik Mahmud nyan kokoh berdiri tegang ideh di nanggroe Aceh. Dan si Muzakir Manaf berdiri tegang ideh di nanggroe Aceh. Ha, geutanyoe ranggong-ranggong, ranggong-ranggong. Aci cuba geumeusu lé sidroe ulama, hai, hai Malik Mahmud, ikah hana sesuai untuk ka duek droe keuh keu wali negara. Adak meujeh ka jok keu ureuëng laén keudeh. Pakon han geukheun dikrek gata? Inoe ka 18 thon ka dun meutuah, ha? Buet-buet sot, haba-haba sot nyang dipeujuang lé awak partai PA nyoe peukon. Gadoh watée kampanye diajak masyarakat, gadoh dipeugah haba bangai, selesaikan butir-butir damai MoU. Nyan sabe-sabe bak babah laén hana. Nyang bri lé janji mamèh keu bansa Aceh. Beutôi tapeugah Abu. Lagée si Miran Pasé, lagée baroesa. Puta urusan jih barokon ngon lôn kan, lagée boh ngon kreh neukira laju. Kuteunak panglima jih neukira ipeuke jih, jih mantong panglima ngon Zakir Manaf nyan. Kai kemungkinan na diok ma si Miran Pasé kadang lé panglima kadang lé si Muzaki boh panah asée nyan. Nyan kon ié boh jén Teunudon nyan jih nyan. Na tom neudeungoe seujarah jén Teunudon. Nyan keuh jih nyan, nyan keuh nyan. Si Muzakir Manaf nyan, nyan keuh nyan jén Teunudon. Nyan jén Teunudon meu'en meukubang lam kubang bui nyan keuh jih. Nyang keuh kadang-kadang awaknyan meujak cok peutulông, meujak tipék teuk nyoe pancuri tujoh. Phon lé tipék awaknyan yo idakong masalah ngon si Cut lagée masalah ngon Putroe Saminoe na. Nyo, nyo, nyo. Icok ipeuduek teuk peutulông nyoe pancuri tujoh, bang kubalah payah nyan-nyan payah iapôh. Nyan ban. Sebab peue jeuet kupeugah, barokon jih deuk ié bu. Lôn nyang ba jih u laôt barokon. Memang geutanyoe pancuri ju tapeugah, tapi hana tasöm-söm droe tapancuri. Lagée na ju tapeugah. Hana munafék tu. Cuma meunyoe ka ilawan lagée meunan nyan idong beukong. Awai ka lheueh lôn meurumpok nyan, iplueng keudeh lam Kapolres Lhokseumawe jih. Nyan ban. Memang lam Kapolres ilôn kupeugah bék kaplueng lôn ngon kah kupeugah. Keupeue kaplueng lam Kapolres ilôn moto-moto ilôn lam Kapolres. Nyan ban paléh ureueng. Cuma ka jijak ya tipe hai ngon lôn meureuka yah jih yah lôn, mak jih mak lôn, meunan cit jih tajak rumoh lôn, tapi mita musoh lagée meunan putak kai peugah buet. Hai ka neukheun keu panglima jih kemungkinan, ka beukah kanot bu ma jih kemungkinan kan? Hai di jih panglima, mai lôn ngon panglima kucit. Nyoe lah sama-sama panglima ni ureueng droe. Hai meunan, meunan tapeugah, sama-sama ju tapeugah. Ya, sama-sama jih panglima keu Muzakir Manaf, adak lôn lagée nyan cit. Tapi kan Na cara uroe nyoe nyang salah teutap salah, tanyoe hana tapeubeutôi. Ya, bak salah teutap salah. Hana tapeubeutôi jih nyang salah nyan. Memang nyan lagèe Muzakir Manaf nyan ka meupukoe mai. Ka jeulaih, ka jeulaih that-that ka ditipèe bansa Aceh. Tapi nyang aneh, bansa Aceh seubahagian hana sadar lom, hana muphom lom. Nyoe nyang hék that-that seubahagian bansa Aceh aléh bijéh sinoe uroe nyoe aléh pu. Nyan, kemungkinan bijéh sinoe uroe nyoe kon asli darah Aceh. Nyang hana muphom nyan, Abu, nyang Nyang hana muphom nyan kira laju ya nyang ikot lam awaknyan. Nyan bak laju. Uroe nyoe soe nyang bangkang awaknyan jipoh. Beutôi. Jipoh secara meulikot, saboh-saboh jipoh. Beutôi, memang nyoe. Keureuna awaknyan ka dilindungi. Berkutik tanpa sesuatu keu awaknyan. Langsung gadoh. Cara memang laén diyue timbak di awaknyan. Cukup paléh. Kok jih nyang hana deungoe amanah para peungkhianat pangtibang asèe nyan, pokok jih teutap. Nyoe memang dipoh. Inoe peue geuh keuneuk poh ma geuh. Nah, inoe sigohlom dipoh geutanyoe awaknyan ilèe suah tapoh inoe. Memang teutap iyue poh. Nyang keu nyan, nyan keu nyan teungoh tamita cara uroe nyoe, pakiban cara. Cara laén hana cara, nyang keu payah tateuoh ilèe bak ulama, hai ulama, ureueng droeneuh ka jeuet neuseungab laju bak sagoe bintéh. Tugaih ureueng droeneuh mengajarkan masyarakat bansa Aceh dalam akidah keislaman, kon jak berpolitik. Nyoe berpolitik para ulama, berpolitik jahanam dum, kon berpolitik deungon keikhlasan, deungon kejujuran kon. Tapi bandum inoe ulama ka dipeugong peugöt partai droe dih maséng-maséng. Maka jih inoe ka rôh dalam golongan komunis inoe ulama Aceh. Hai memang ka dari dasar kon memang ramé ulama su. Nyang ramé ulama sinoe uroe nyoe. Cit kana dari dasar di geutanyoe, maka jinoe ka meuulang lom. Ya, meunyoe barokon na cerita peunan, peue dikheun, masa dikheun. Anan digantoe keu Huda. Ka nyoe? Nyoe keuh nyoe, nyoe keuh nyoe nyang ka dipeulaku lé bansa Aceh. Nyoe. Ka meuulang lom. Nyang ka meuulang lom lagèe masa nyoe dua teuk kadang cit lagèe masa DI TI di Aceh han patéh neu cit. Ya. Akan berulang kembali lagèe masa DI TI lom di Aceh. Ya. Takheun meunyoe peujuang Aceh Merdeka hana peue tajak pike. Hai toh hana peue tajak pike, hana peue tajak pike, maksud awaknyan hana peue tajak pike keu awak partai PA nyan untuk dipeujuang Aceh beumeudalat, beumeupisah daripada penjajahan. Sedangkan awaknyan ka lheueh dicok sumpah dalam bingkai NKRI lom watèe lheueh damé. Kiban cara awaknyan ini keuneuk jak cok Aceh Merdeka. Han mungken hai tamong lam ileumèe akai. Nyan dum sumpah Allah awaknyan ditem ingkari, apalagi janji Teungku Hasan Muhammad di Tiro ngon awaknyan, amanah Teungku Hasan Muhammad di Tiro awaknyan. Dum sumpah Allah diingkari, ka nyoe? Ya. Hai dum sumpah, amanah Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Dum imeusumpah nyoe diingkari, pakiban lom janji deungon rakyat. Memang jipoh awaknyan, memang paléh that-that. Memang luar biasa paléh. Nyang aneh ka 18 thon ka. 18 thon ka dua boh generasi ka. Ka nyan? Ha. 18 thon dua boh generasi ka. Tapi hana sadar lom ureueng Aceh. Meunan cit di para ulama, di para teungku pih keunan geulhok-lhok lom. Nyoe nyang aneh. Nyang meudakwah rata sagoe. Meudakwah cerita teuntang huköm, teuntang nyoe, teuntang jéh, bèk ceumeucue. Nyan bèk nyoe, bèk jéh. Tapi di saat na kampanye, para pendakwah nyan nilai nyang sokong para tim ses pancuri. Na munafék, peureuté teungku-teungku jahanam lawét nyoe. Nyan keuh buet awaknyan jinoe nyang peulikot peujuangan Aceh Merdeka. Karena awaknyan ka dimenyatukan dengan pengkhianat para teungku-teungku jahanam inoe. Nah, maka jih kokoh. Ya. Meunyoe hana talawan para pengkhianat nyan jinoe, hana peue tajak meulumpoe aduen meutuwah. Ya. Karena inoe nyang sokong that-that inoe para peumimpin lagèe contoh si Malik Mahmud nyan, ulama. Deuh nyata memang ka geusokong. Padum droe ulama. Padum droe nyang dipeusumpah lé si Malik Mahmud, bahkan dipeusijok lam ulama lé Malik Mahmud. Nyoe peue kon? Doi. Ha? Man na kureueng aja inoe. Soe nyang kureueng aja inoe lôn tanyong? Soe nyang kureueng aja? Kureueng aja ulama peue kureueng aja para peungkhianat? Nyan bandua, meunyoe kheun lôn bandua nyan kureueng aja awaknyan. Ulama su kureueng aja, peungkhianat leubeh lom kureueng aja. Di ulama nyan pih hana ipakèk utak dum, hana ipakèk utak, ka 18 thon ka itipèe lé awak partai, tapi mantong geubila awak partai nyan lé para ulama. Na bajeueng akai ulama lawét nyoe, cukôp bajeueng ka akai ulama lawét nyoe. Tapeugah di inoe ulama Arabi, aku lôn hina ulama Arabi, ilôn ka jameun ku ka waba kireuh ku kadang. Kadang kiban sakét ku kadang geubi, kadang kiban keuh ka mupok Honda. Peue musibah kadang ka geubi keu lôn lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi inoe toh bukti. Bandum bukti inoe muwoe keu awaknyan. Bandum bukti keu awaknyan muwoe. Laknat pih keu ulama-ulama nyan dum muwoe. Kiban ka geupeuleumah dali lé Allah, geupeututong dayah, geupeusakét, geupeumusibah meunoe, geupeusibah meudeh, tapi hana sadar lom para ulama jahanam lawét nyoe. Nyoe ma cakap aduen meutuah, kon beumakna gasa, memang harus gasa. Nah, meunyoe hana tameugasa, tapeugah haba-haba lom, lam panggung sandiwara para peungkhianat nyan. Aci cuba meunyoe ulama hana geusokong para peumimpin nyan, insya Allah Aceh nyoe akan bersatu kembali. Nyang namun nyang hék di inoe, di ulama su pungo bui nyan dum. Nyang peureuté ulama-ulama jahanam pungo bui dum nyang ka pungo keu harta, keu takhta, keu sanjungan, nyang keu peureuté ulama beujat nyan dum inoe nyang peukong awak partai. Seubahagian ulama dipeukong partai PA, seubahagian ulama dipeukong partai PA. Jadi di antara dua kelompok nyan sabe argumen awaknyan. Kan ya? Hana muphom lagèe. Inoe dicok, dipeugöt inoe huköm, peulaku inoe ateueh bansa Aceh, ulama ngon ulama dipeudebat. Ulama ngon ulama inoe dipeupake. Di Jawa ideh prok-prok droe, tapi ureueng Aceh nyoe nyang hana utak, dum nyang ka abéh dho utak, ka dicuci utak ngon péng hareuem, maka até awaknyan ka abéh tutôp. Até ka beunak. Memang seb jra teuka ngon awaknyan, memang luar biasa jra teuka. Memang beutôi-beutôi jipoh bansa di awaknyan. Memang beutôi-beutôi tapeugah. Nyata. Ban buet meuharam jadah. Ka deuh nyata jipoh bansa meuharam jadah that-that buet. Pane na inoe? Rata lungki adu. Soe nyang bangkang uroe nyoe nyang keunyan lé nyang di-support, nyang keunyan di-YouTube, di-YouTube. Ha, hanjeuet icok malam, hanjeuet icok, hanjeuet yue poh keudroe, yue poh bak ipai, yue poh bak polisi-polisi haram jadah dum. Nyoe, nyang ban jahiliyah. Nyang teungoh permasalahan, nyoe keunyoe nyang teungoh permasalahan rayeuk that-that, nyoe keunyoe teungoh permasalahan rayeuk that-that, nyoe keunyoe. Jadi meunyoe hana talawan para pengkhianat nyan, Aceh nyan akan hanco binasa lom. Dik, ya, Dik. Memang betul-betul haram jadah. Memang betul-betul haram jadah. Memang kuraja that-that, luar biasa kuraja. Hai, paléh kafé hana jitipée bansa droe. Paléh kafé hana jitipée ureuëng droe beuh. Paléh umat Islam di nanggroe Aceh jitipée bansa droe dan dipeurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Meunyoe hana dipeurusak agama Islam di nanggroe Aceh, han mungken disambot kafé untuk membebaskan agama di nanggroe Aceh. Han disambot kafé Buddha di nanggroe Aceh. Nyoe. Ha, óh lheueh disambot kafé Buddha awaknyan kana geula dipeugöt teuk partai. Inoe padum boh na partai ulama inoe. Dum ulama inoe ka ipeugöt partai, peue ka dipeugöt ma di? Hah? Peue ka dipeugöt ma? Inoe watée tapeugah ma, ai, jameun Nabi na lagoe geumeupolitik. Teuma soe Nabi, soe lempap nyan inoe? Pajan masa Nabi? Ka nyoe, di masa Nabi geuberpolitik mempertahankan agama. Di peureté binatang-binatang jahiliyah inoe nyang pakai serban inoe, dipeujuang keu partai, dipeujuang keu berhala. Hanjeuet tapeugah peue dum dua. Sapeue hanjeuet takheun, hanjeuet talawan. Padahai ka nyata ka ditipée bansa teuh bertubi-tubi. Ha? Meuthon-thon ka itipée bansa hana sadar lom ureuëng Aceh. Meubacut hana sadar. Mungken sadar kadang di tsunami sigoe teuk lé Allah, kadang sadar. Memang beutôi-beutôi seudra, memang beutôi-beutôi seudra deka Abu. Lôn meurakoh hantom kuteunak awaknyan, hantom kupeugah sapeue keu awaknyan, kudeungoe. Tapi di saat meurusan nyoe nyang cukôp sakét, péng dicok geutanyoe di Europe. Dipeugah nyoe ka jeuet kah kupeubéréh bulong, kupeubéréh nyoe-nyoe jih. Neukira laju. Péng icok, ata geutanyoe hana diurôh, neukira laju. Maka jih sampoe uroe nyoe payah taplueng, peue jipat mai, neukira laju. Cuma pakiban sakét peulaku. Uroe nyan na lôn woe nyan siat, meunan troh lôn woe nyan siat, neukira laju. Ka nyan, ka deuh, si ka deuh peureute-peureute PKI dum ijak keunan u rumoh lagèe-lagèe contoh polisi nyang di Aceh Timu kan. Asai ka deuh si ka dilapor, nyang lapor soe, awak PA uroe nyoe. Ai nyang keu nyan, nyang keu nyan PA nyan ka abéh jeuet keu cuak peureute haram jadah ban-bandum. Ban-bandum haram jadah nyang na dalam PA aneuk bajeueng jeuet takheun laju. Ureueng peulikot peujuangan Aceh Merdeka kiban bèk takheun aneuk bajeueng, sedangkan droe Teungku Hasan Muhammad di Tiro lagèe nyan. Geupeugah, aneuk bajeueng awaknyan nyan, ka bangga tahôi aneuk bajeueng. Nah, geutanyoe taikot peue amanah indatu kan? Ha, berarti meunyoe geutanyoe mantong taikot seutia keu peujuangan Aceh Merdeka nyoe tetap berpihak geutanyoe dalam Aceh Merdeka, hana dalam perdamaian asai-asai nyan tu. Ha, na awaknyan lheueh icok damé, awaknyan jipeugah keulompok droe, peugah keulompok untuk jipoh bansa-bansa dum nyang keu nyan buet di uroe nyoe, jireupah harta rakyat nyang keu nyan buet di. Jipeukaya ma ngon yah idum. Nyang ban sakét ka jipeulaku ateueh. Hom hana tatu'oh. Hana tatu'oh peumimpin Aceh inoe ka abéh tutôp até dum. Nah, ka abéh tutôp até. Kareuna pakon tutôp até? Kareuna péng hareuem dipajoh awaknyan jai that, péng item ipée aneuk darah syuhada dum. Nah, maka jih até ka abéh tutôp, ka abéh seunarok até, hana malée. Malée cit ka hana lé. Hana lé malée awaknyan. Bèk tapeugah inoe para peungkhianat nyan, ha? Dum teungku inoe hana lé malée dum inoe. Hana lé malée ka teungku inoe lawét nyoe. Di teungku pih keunong geulok-lok cit. Nyan, watèe ka dikirém, watèe ka diundang nah, cit bagah keudeh teuka peureute lempap-lempap nyan. Nyang peusijuek lom. Padahai ka jeuet keu Iblih, ka jeuet keu Iblih, maka jih nyoe kan karab toe peumilihan lom, ka meutamah jai Iblih. Ka ramé, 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 ramé that-that ka nyang jak tueng até bansa Aceh. Nyan, untuk maju keue. Hai keunan goe geupeugah lé ulama, keunan geupeugah ban baroesa lé ulama. Nanti na maoh droe teuh. Keunan geupeugah lé ulama. Nah. Nyan ban-ban tak peugah ulama inoe. Hah? Kon saban-saban pancuri cit awaknyan. Saban pancuri cit, ramé that ka ulama pancuri nanggroe Aceh nyan. Peureute pajoh hareuem dum. Nyang ulama-ulama su, ulama pancuri dum lahé dum ka deuh lahé nyata ideh nanggroe Aceh nyan. 15 thon. 18 thon ka, kon buet siuroe, kon buet sithon, kon buet saboh kalender 15 thon nyan, 18 boh kalender ka. Ha, 18 kalender ka, peue hana sadar? Karena buet-buet itu meungon awaknyan, ipeungon saja. Makanya na ureueng bangkang lagèe contoh si Cagé kan. Iyue poh. Oh, nyan lôn teupeue. Memang nyoe si Cagé diyue poh tinggai si Cagé palsu inoe. Ka nyoe? Nyan si Cagé palsu nyan peue si Cagé nyan, si Cagé po nyan. Nyang keu nyan ka leumah, ka muncul si Cagé palsu. Padahai ié boh Jawa, padahai até tapeuriksa nyang aneuk bajeueng nyan. Ka agak peucagé-cagé droe geuh. Nyang keu nyan ituka nan Cagé, ituka ipoh Cagé ideh ituka nyan. Nyang keu nyan ituka ngon Cagé nyan, nyan peue Cagé nyan? Pukon mai nyoe nyan Cagé. Lagèe priek bansa Aceh nyan. Cagèe pajoh hareuem. Muka mantong na eu teuma muka, kiban muka si cagèe haram jadah nyan. Lagèe pukoi mai muka, hareuem tok-tok ipajoh. Nyan peue cagèe, cagèe neutet mai tukang pluek bansa Aceh nyan. Nyang baroesa, baroesa hai poh lé Brimob, pakon hai poh, pakon hai poh maté keudeh baroesa watèe peuék bendera keunan. Ideh keu kantô gubernur Aceh, pakon hai poh maté keudeh lam deh. Sakét that-that, memang sakét laju. Ulôn kira laju seb le habéh péng ka bai peugah, peugah surat nyoe nyoe jih ka. Hana peugah-peugah. Nyang woe hanjeuet, peujeuet asai kira pemilu kana kira aju tanyoe pembangkang awaknyan dikira nah. Hai awak, awak suk siluweue awaknyan dikira kon ka tafok kanot buma awaknyan. Nyang kanot buma ka abéh tafok lé geutanyoe. Ha, jadi awaknyan ka kocar-kacir cara awaknyan nyan keuh. Ha, deungon diutuskan bak aparat nyoe si pulan. Nyoe ka meuganggu keuteurtiban, ka meuganggu nyoe, ka meuganggu jih. Nyan awak ganggu peurdamaian. Ka nyoe? Ka troh aparat keamanan bak geutanyoe. Kiban cit inoe teugohlom troh aparat keamanan, beu geutanyoe jak bak aparat keamanan. Na cara inoe? Hana tajak, tajak bak aparat keamanan uroe nyoe neugara laju troh, troh keunan kan. Isunyueng péng ka likot ka poh maté ju jih keudeh. Teutap jipoh, ilong abéh, hai. Nyoe buet awak PA, hai. Nyan. Watèe idrop phôn. Makajih sampoe payah kuplueng keunoe Malaya. Cuba jipoh nyoe kan jipoh keudroe, jiyue poh bak bansa Jawa, jiyue poh. Hai, kareuna awaknyan ka, memang ka jeuet keu cuak. Nyan, ka jeuet keu cuak memang awaknyan. Memang nyata cuak dum PA nyan. Cit awak poh bansa droe keudroe. Ha, lagèe contoh nyang di Norway. Nyang lakoe Kak Nur Sona droe ka tuwoe lôn. Nyang di Norway, nyang geuwoe dari Norway, dari Norway. Kon meunan cit. Kan? Kon gobnyan nilai phôn dipoh. Ya? Ya, beutôi nyan. Oleh nyan dipoh Teungku Sanusi lom. Memang saboh-saboh yue poh, nyang beutôi-beutôi rot peujuangan memang beutôi-beutôi jiyue poh. Meunyoe hana, hanjeuet jibeuntuk keulompok peureute-peureute peurampok hareuta rakyat Aceh dum. Ureueng Aceh hana lé kompak. Ya, ureueng Aceh hana lé kompak, hana lé beusatu ureueng Aceh. Kareuna ureueng Aceh pih ka jra that. Nyang ka jra that-that geuh nyang ka jitipèe lé awaknyan. Jadi ka keuraguan bansa Aceh jinoe. Brat that ka keuraguan inoe ureueng Aceh. Soe mantong nyang peujuang ka payah bak geuikot. Ka nyan? Ka payah. Nyan peu kheueh awak TAM, peu kheueh awak ASNLF, nyan peu kheueh awak Sonan nyoe, Teungku Toh, peu kheueh awak keulompok Yusra Habib, peu kheueh awak keulompok Bang Musana Tiro. Nah, ka payah diikot nyan inoe, di ureueng nyan pih geupeugah keulompok droe geuh nyan nyang aneh, di ureueng nyan pih geumeukab tabé keudroe-droe di luwa nanggroe. Nyoe nyang aneh, kiban cara untuk tapeubibeuh bansa Aceh, sedangkan droe teungon droe, ha? Droe teungon droe inoe tameupaki, tameupeukat, tameukab tabé keudroe-droe inoe. Kiban cara takeuneuk bila Aceh? Meunyoe kon na tujuan sipeue-peue di antara awaknyan keulompok. Ka nyan? Jadi hati-hati that inoe, hanjeuet taikot si pulan, hanjeuet taikot si pulen. Ilôn, lôn peugah laju terus terang. Lôn peugah laju nyoe bak video lé, bah deungoe, bah dipeugöt screen video pih hana peue-peue. Meunyoe lôn inoe siat, meusaboh han lôn ikot. Nyang beu awak peujuang, beu awak peujuang Aceh Merdeka di Eropa sideh, meusaboh han lôn ikot. Nyang lôn peugah laju terus terang laju, meusaboh han lôn ikot. Rot TAM han lôn ikot, rot ASNLF han lôn ikot, rot Yusra Habib han lôn ikot. Nyan sot Bang Musana Tiro han lôn ikot. Nyan sot Teungku Yusda han lôn ikot. Nyan Teungku Toh. Han lôn ikot na ureueng peureute-peureute ureueng nyan, lôn peugah laju terus terang. Nyang keunan beutôi, keunan ureueng nyan mantong hana saboh até sabe keudroe-droe geumeukab-kab. Peue tujuan geumeukab-kab sabe keudroe-droe? Keupeue cit geujak ba nan peujuangan Aceh Merdeka inoe? Peue maséng-maséng di, Maséng-maséng untuk mentampilkan, mencalonkan diri sebagai wali negara singoh. Cit ka meuri laju geupeuleumah dali lé Allah. Kon deungon keikhlasan. Oleh nyan watée tapeubuet lom, watée han sép péng tajak meudahoh keudeh bak Jawa. Nyan tajak meudahoh bak awak Yara, tameudahoh bak awak sipulan, tameudahoh bak awak sipulen. Bah treuk nan peujuangan Aceh Merdeka. Nyan buet peukateun ureuëng di Eropa lôn peugah. Ha. Lôn teupeue mandum nyan, lôn teupeue ban mandum. Mandum keulompok lôn teupeue. Bék nikot-ikot lé, bék nikot-ikot tajak awaknyan nyang baé-baé nan di Eropa. Lôn peugah laju tam ka lheueh lôn peugah, tam. Didikan Gurée Raman, han lôn ikot. Oleh nyan meunan cit ASNLF yang diketuai oleh Hari Fadilah, han lôn ikot. Meunan cit awak teunan nyoe, Yusra Habib yang diketuai droe geuh cit lé Yusra Habib. Han lôn ikot cit nyang peureuté-peureuté nyan. Nyang meunan cit Bang Musanna Tiro, bah pi gobnyan sidroe aneuëk keumuen Teungku Hasan Muhammad di Tiro, bak video live nyoe lôn peugah, han lôn peucaya. Ureuëng nyang ka lheueh pajoh péng bak peumeurintah Jawa 1 rupiah dipajoh péng aduen meutuwah, hanjeuet tapeucaya. Bék an ilée tapeugah miliaran. Nyan bék ilée tapeugah ratusan juta. Nah, ilôn 10 sen dipajoh péng bak peumeurintah Jawa, han lé kupeucaya keu ureuëng nyan. Haram jadah cit kuanggab, peungkhianat cit lôn anggab. Bah pi dikoar-koar Aceh Merdeka dikeuneuk jak peujuang i luwa nanggroe, pi han lôn peucaya. Nyang jeuet peucaya, awak nyoe bai cok péng lagée nyan jitipée bansa, jipoh bansa ngon péng nyan lé Jawa Jakarta nyan buta teuma. Kacok ju empat péng ka meugak nyoe ka poh bansa-bansa lagée nyan ka paké bidoro ka na payah kamoe poh lé bai peugah. Lagée Jawa, Jawa prok-prok jaroe sideh. Ya, di ureuëng Aceh meukab-kab tabe-tabe keudroe-droe. Péng ngon péng droe keudroe di awak nyoe jibayeue upah poh droe keudroe lom. Nyan ngon péng droe keudroe. Beutôi. Jeulaih. Meunyoe hana dipeulaku diyue poh droe keudroe, diyue poh droe keudroe tu berarti awaknyan hanjeuet dipeugöt saboh. Nyang saboh kiban, saboh peurtahanan damé MoU nyoe ngon NKRI. Maka jih dipoh bék na ureuëng peungacau dalam peurdamaian MoU nyoe. Hah? Beutôi. Hana tatu'oh peugah lé nyoe. Nya, hana tatu'oh lé, hana tatu'oh lé ikot. Nya, hana taturi nyang toh takeuneuk ikot. Nya, nyang peudong-peudong keulompok nyan hanjeuet taikot meusaboh. Ilôn meusaboh han lôn ikot, lôn peugah aju. Meunyoe inoe siat, inoe siat, inoe siat, syedara meutuwah, hai aduen nyang mubahgia, nyang lôn peucaya tok Abu Husaini Hasan. Nyang difitnah gobnyan jameun MP ditudoh. Nyan nyang ureuëng padahai ureuëng asli. Nyan nyang ureuëng peujuang Aceh Merdeka. Nyan nyang ureuëng lindong Teungku Hasan Muhammad di Tiro, kon lempap laén. Lempap laén peue? Na itulông, hana itulông Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Adak si Zaini, si Zaini sanan, si Zaini Abdullah haram jadah nyan na. Na itulông, bahkan aneuëk si Zaini Abdullah diuse Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyan diuse, ditiek kopo Teungku Hasan Muhammad di Tiro bak lam apartemen di Sweden ini. Nyan buet si Intan. Aneuëk si Zaini, aneuëk si Zaini Abdullah. Geusambot lé droe geuh. Abu Doto, Abu Husaini Hasan. Kiban difitnah Abu Husaini Hasan. Inoe na di saat Abu Husaini Hasan geuwoe keudeh u nanggroe Aceh watée uroe nyan. Keunan nyang keujadian dipeuék bendera, dipeuduek bendera inan ateueh bak becak, ka nyan? Ha. Ya, nyan ditudoh lom, iteupeue sapeue tan. Nyang di bansa Aceh di bahagian hana iteupeue sapeue, tak teutot Abu Husaini Hasan. Inoe seudangkan damé ka lheueh, bendera Aceh rata simpang na, oh, bendera mirah putéh rata simpang na teudong. Nyoe? Jadi, peue salah untuk geupeuduek sebagai pelindung droe geuh cit? Karena gobnyan musoh ngon awak PA Abu Husaini Hasan. Nyoe? Nyan pih watée masa nyan hai aduen meutuwah, Abu Husaini Hasan diyue timbak 200 juta ijok péng. Nyoe rahasia lôn peugah beutôi. Abu Husaini Hasan watée nyan geuwoe nyang dipeuék bendera, nyang dipeuduek bendera. Nyan nyang peuduek nyan peureuté keulompok seubahagian. sebahagian kelompok nyang peuduek untuk menganiayai Abu Husaini Hasan. Nyan Abu Husaini Hasan watée nyan dikeuneuk timbak 200 juta dibayeue péng lé awak pengkhianat PA. Ternyata nyang diutuskan timbak nyan nakeuh aneuk droe, didikan droe geuh Abu Husaini Hasan. Musok-musok diklik, diklik. Nyan aneuk didikan Abu Husaini Hasan diyue timbak droe. Hana jiteupeue soe yue timbak. Ternyata Abu Husaini Hasan dikeuneuk yue jak timbak uroe nyan. Memang luar biasa paléh that awaknyan memang.